Bankada opozisaun la hakfodak ho rezignasaun Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Gregório Saldanha, husi nia kargu, bainhira mosu irregularidade servisu entre SEATOU ho PAM Dili. Deputada bankada PLP, Maria Angelina Lopes Sarmento, hato'o asuntu ne'e hafoin hala'o reuniaun plenária tersa-feira ne'e, iha loron 28 fulan Janeiru tinan ne'e. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e dehan, PAM Dili ninia rezignasaun ne'e halo sira la surpreza, tanba antes ne'e bankada opozisaun nota ona, liuliu iha audiénsia ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024. Antes ne'e, opozisaun husi bankada PLP kestiona ona kompeténsia Ministériu Administrasaun Estatál ho SEATOU nian, ne'ebé konjuga ho PAM nia kompeténsia, no SEATOU kompletamente foti tomak servisu PAM nian. Ita hatene klaramente Prezidente Autoridade Munisipál ninia, Munisípiu Dili ninia rezignasaun, razaun fundamentál saida motiva nia atu bele rezigna an, mas buat ida ne'ebé ha'u nota ona iha sira-nia diverjénsia entre kompeténsias ne'ebé mak ida hadau tiha ida seluk nia kompeténsia ne'e, mosu kedas iha antes tama iha audiénsia ba Orsamentu Jerál do Estadu. I ha'u mak ema primeiru ne'ebé kestiona iha momentu ne'ebá. Ha'u husu ba señór SEATOU atu esplika. Ita-boot komprende ka lae, ha'u kaer kedas pontu sira ne'ebé mak deskreve iha kompeténsia SEATOU nian no iha orgánika nono governu no kompeténsia administrasaun munisípiu, Prezidente Autoridade Munisípiu ida-idak nian. Infelizmente, sira la fó esplikasaun ba ita. Entaun, tanba ami haree ona, ami horon ona iis husi konflitu de interese entre parte rua ne'e, mas ami hakarak atu lori mai Parlamentu foti para sira halo esplikasaun hodi haree lakunas ne'e iha lei ka, ka ema mak la komprende duni. Lakunas ne'e lei mak halo xoke malu be hodi kompeténsia sira xoke malu ka, ka ema ida be asume knaar ne'e la komprende duni saida mak hakerek iha ida-idak nia kompeténsia tuir orgánika no tuir lei. Hanoin, problema ida fali mós mak ne'e, sira entre liñas ministeriais ne'e la iha komunikasaun ba malu. I deskoneksaun de komunikasaun ne'e ita haree momoos. La nesesariamente ita ko'alia kona-ba Ministériu Administrasaun Estatál, Sekretaria de Estadu Toponímia i Organizasaun Urbana, no mós prezidentes autoridades sira de'it. Maibé ita bele haree mós koordenasaun de servisu entre liñas ministeriais ne'ebé ligadu ho buat ida ema bolu dehan despeju administrativu. Ne'e de'it mós falta koordenasaun. Sekretáriu de Estadu bá sobu ema nia sasán, nein haree kona-ba impaktu sosiál sira ne'ebé liga ho ministériu seluk nia kompeténsia. Por ezemplu, se nia dudu sai uma sira-ne'e karik, Obras Públikas nia kompeténsia atu halo identifikasaun ba uma ne'e ninia presu totál ne'e hira mak presiza atu indemniza, i indemniza tiha mak ba suru ka lae ne'e la iha. Iha situasaun balu, fatin balu, nia bá ho interpretasaun dehan Obras Públikas indemniza tiha ona, ne'ebé nia bá ho mákina pezadu ba suru de'it. Mas afinál, kuandu to'o iha ne'ebá, cek fali ho Obras Públikas, Obras Públikas dehan ami seidauk, como se diz, kompensa ka indemniza ema. Nune'e, hanesan reprezentante povu, nia husu ba xefe governu atu kontrola ninia membru sira tuir área kompeténsia ne'ebé fó ona. Entretantu, atu sai líder tenke hatene no rona mós ema seluk nia krítika, liuliu bainhira atuasaun sira ne'ebé la la'o tuir lei ne'ebé vigor ona, inklui atuasaun ne'ebé halo ba povu, tanba iha povu maka iha governu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.